Kekhrie kepelemiako, Niepuu pezie we, Kepenuopfü thie rei teisozha kevi puo pie uko tsü lashüte. Niepuu puotei kere tei hanu shierei uko rüguo se ba, uko ngumezhie ba, sidi uko ze vor di teisozha hau tsoshü, mu uko bu thie keze di Niepuu rüso laliekevi teisozha kevi hau ngukelie la Kepenuopfü tsüya we. Kehoura puo ba shierei, nie kikru ze ba shierei, nietho nie rübei ba shierei, uko tsiedo keze di Niepuu rüsotuo khe. Mu Niepuu kerüso nu, nie me nie tie bu Kepenuopfü ketshe nu ba silie, nie melou bu Kepenuopfü kerüso nu ba silie di, uko tsiedo keze di Niepuu rüso di, Niepuu kinu theja merütuo khe. Uko therieu nu keze di, tsali khu 25, Niepuu rüchü melie isikecü tsali hau kelituo. Mu tsali hau pete keze di kelishü, keze di chüshü di, huoniehuo chü ketepfushü mu keze di Niepuu rüso khe, keze di tsaliu kelituo we. Niepuu rüchü melie, puo ze si balie, puo die phrüsi zo di, die süko zelie, kepele krotho ze mia khruohi zolie. Khristamia nie Niepuu rükra mota hie. Niepuu rüchü melie, puo die le balie, mia ngukemo ra nu puo ze kerüchülie. No Jisu ze tuo ro, no puo mhie lietuo, mia rei n jo ngu di Jisu rei ngutuo. Niepuu rüchü melie, puo sietuo zolie. Kehoupuo chü zo rei, puo mhodzüta hie. No vi sie suo shierei, puo sie medzilie. Puo pfhe rünyü si di, puo die zeliecie. Uko keze di tsali kekrei puo, Kemesa Ruopfü no a gei tsurlie isikecü tsali khu 384 hau keze di keli di Niepuu rüso latuo khe. Kemesa Ruopfü no a gei tsurlie. Kemesa Ruopfü no a gei tsurlie. Kemesa Ruopfü a bu rünuoliecie. A chü a rei sa chü picie, Kemesa Ruopfü no a tsuliecie. Va puo sa keli shi. Kemesa Ruopfü no a gei tsurlie. Kemesa Ruopfü a bu rünuoliecie. A chü a rei kecha chülietuo. Zapuzayie Niepuu, vilo tsokecü hieko Kepenuopfü Jihova. Teisozha hauha ze di hieko n mhodzü nu vorya we. Kethezie se di n mhodzü nu vorya we. No hieko gei vikeshüko la hieko ketshe se di n mhodzü nu vorya we. A Niepuu, n pezie we hieko bu keze di n rüsuoliekevi, keze di n zapushüliekevi, keze di n thezieliekevi, teisozha kevi hau ngukelieko la n pezie we. Tsiedo hieko, Niepuu, hieko thetsera nu keze di n rüsuozhie, derei no hieko ze ba, no hieko ngu ba, no hieko rüsuoko lieliecie, japie hieko rüsuo mhatho peteko gei shü di, no n thuo süko geinunu zayie chüliecie. Japie n dieko mho gei shüshücie, japie kechüweko gei shüshücie, japie Niepuu hieko peteko tsü di Niepuu hieko bu tsiedo n die phrükecü nunu rei, tsiu n pfhe rünyükecü nunu rei Niepuu theja ngukelie shülieketuo la, no n thuo japie n dieko gei shücie. Tsiedo Niepuu hieko n keze di n rüsuokecü tei hau nu, peteko bu Niepuu n theja ngu kesa ngulie di, no hieko gei vishükecü, no hieko gei diethoshükecü, n se mu n thezie di lhoutuokeliemia chücie. Hie tsiedo Niepuu hieko bu n kerüsuo mhodzü, hieko kelhou ki rei Niepuu, n rüsuokeshü geinunu, n die rünyükeshü geinunu, hie kelhou bu mhapuo nu krei parliecie, vi krei parliecie, n penuoko sa vorkelie shüliecie. Japie kerüsuo mhatho peteko gei chü nu di, Jisu hieko rhakelie za nu Puo n ki ngukemezhie kekhro theja chaya we. Amen. Nko tsiedo keze di kethodie phrülieketuo liro Cheli 119. Cheli 119 khuso 49 nunu 56 ketso. Pete keze kemetha di phrülietuo khe. Cheli 119 khuso 49 nunu 56 ketso. N kituo ki keshü n die rükra shükhe. Sünu a kemerü nyi, hau nunu a nou zieko thu peluolie. Noe chüshütuo pukeshü die nunu a nou mvülie. Mia rünyüyakemoko a pie kethekre phi. Sierei a n zhoko nunu rüreita mo zo. He Jihova, a thiedzü no khakeshü zhoko rükralie. Sidi a nou thu peluolie, kelhiekecüko la a nei mo phi, n zho khakewako la, a kehou ra rei a ki chükelieu nu, no rhükelie zhoko pie a tsali chü. He Jihova, a theva gei n za rükralieya, sidi n zhoko se balieya, theja pie a vie chülie, n kele zho pie bakelie la. Hako Kepenuopfü die. Nko cie, cidi keze, mha kengukecü tei balietuo, mu kechaca keyie keshüko se chalie rei vite. There's a land that is fairest than day, and by faith we shall see it afar. For the Father waits all the way to prepare us a dwelling place there. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. To our wonderful Father above, we shall by, we shall meet on that beautiful shore, in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore. We shall meet on that beautiful shore. Kepenuopfü pezie, puotei hau ngukelie la. Tsaliko 46, Ukepenuopfü u ze tuo zo kecü hauha phrüshütuo. Tsaliko 46, Ukepenuopfü sü hie keyau mu kekuou zo. Tsopfhükelie ki mia khruohi siyakezhau. Süla hie michielie lho. Kijüu puo thuo rüdita zorei, tsiu kijüthuko thuo te dzükezhako metso nu vota shierei, dzüko thuo meho mu rüvü rübieta zorei, kijüthuko shü kenieta zorei, sünu kerü puo keba dzükrukoe Kepenuopfü nadiu nu chü pemvüya. Kerükrietho bayakezha kemesa chüu. Kepenuopfü nadiu nu baya, süu bu rünielie lho. Kepenuopfü puo khro pezishü zotuo. Seyieko rüvüta, kediu rüvieko rünieta, puoe puo pfhe phrashü ru kijüu zeta. Krodiko Jihova hie ze tuo, Jakob Kepenuopfü hie keyau. Vor di Jihova mhathoko mehocie, puo kepeka se kijüu gei vorkeshüko, puo kijü vala ketso bu rei terhü kechüko khawa. Puo theu tie tshewa, mu rüngu bie tshe kreiwa. Puo mi nunu gora gariko thewa. Kemekrie zi balie, ae Kepenuopfü tsü siliecie. Seyieko donunu a chü pezhalieya, kijüu nu a chü kerükrielietuo. Krodiko Jihova hie ze tuo, Jakob Kepenuopfü hie keyau. Tsaliko 46. Khrista kepelemia kekra rei mha kere ze kesekecü ki, Tsaliko leshü phrü kekrathoya nhie idi a thuo le baya. Kekreilamonyü Tsaliko leshü phrükeshü ki, u kele mu u nou kedipuo mhie tuo ba shikecü hauha ngu tuolieya. Mu we u pie mesikeba nu, u rübei kemo süha lelieya. U kere donu rei kemerü puo bakecü hauha silieya. Uthuo u dze thukeba hauha ngulieya. A thuo zorei va kekra a kelhou nu puotei kere ze kesekelie ki, Tsaliko leshü phrüshü di a thuo a dze phrükeba mhiekecü tei ze kese sewate. A dze puotou bate, morei a keleu puotou bate, isikecü. Uko tsikinu phrükeshü Tsali 46 rei haikecü tsali puo. Tsaliko 46 liro, Zion tsaliko ikecüko donu tsali puo. Zion tsaliko kekreiko liro, Tsali 76, Tsali 84, Tsali 87, mu Tsali 122. Mu tsali hako liro, se di Kepenuopfü Zion kijüthu nu rüsuoki gei keba phra mu keli kecü chüya si. Tsali hako kelikeshü ki themiakoe Kepenuopfü keyau mu puo theja, security and blessing, hanie rükralie di u chü kethepfülieya si. Tsaliko 46 hau liro Martin Luther, Protestant movement sedekeshü tsali puo keneitho puo kecü süha silie. Puoe tsali hauha pemvü di, uko dieliekevi tsali danu, tsali keli bayakecü, tsali khu 110, u Niepuu u dahou kekuo, A Mighty Fortress is Our God, ikecüu zokeshü silie. Puo siaketa sie, tsali hau zau puo mekhru tsie gei thupie keba süha puya. Tsali hau dieca mehoshü liro Ukepenuopfü kekuo mu kezha se kijü mu teigei mha pete mho di kebau phrakeba hauha ngulie. Tsali 46, 47 mu 48ko kikecü puo rheinu zo shü shi mehoshü liro, kethezie khakeshü, ngumvümiako mhokuokelie la nu kethezie thehe chükeba mhiekecü puo ngulie. Tsali 46 liro, Assyria chüpahikoe Jerusalem pekawatuo di vor nadiu houpfülie di pfhekeba teiki zokeshü tsali puo nhie ikecü süha leya. Tsali hau liro Kepenuopfü gei u kemerü mu u kepele khatsikeshü tsali puo. Mu tsali hau liro kezapie za se chükeshü süha phrüpfü ro ngulietuo. Kerieu liro verse 1 nunu 3, kemichie mu kepeka vorkecü teiu nu Kepenuopfü u ya si baya mu u khawaya mu kemo hauha phrakeshü ngulie. Kenieu liro verse 4 nunu 7, kijü nu, seyieko donu khrükhrie kemo teiko nu rei Kepenuopfü u va phishüyakecü süha ngulie. Seu mu thelau nu ngukelie. Kengumvü mu terhü chükeba teiko nu rei u yakeba Kepenuopfü. Ca se hakoha tsiedo kepu lashünyü thawe. Kerieu liro, tsali thukeshüu we, kemichie mu kepeka vorkecü teiu nu, u ya si bayakecü mu u khawayakemo Kepenuopfü gei puo kemerü. God's presence and protection in the midst of disaster. Tsali hau thukeshüu we phrakeshü verse 1 nu ngukelie. Kepenuopfü sü hie keyau mu kekuou zo, isi. Tsopfhükelie ki mia khruohi siyakezhau. Ca kerieu nu leshünyükecüu liro, Kepenuopfü gei u kepele khatsikeshüu se tsali peteu sedekeshü süha ngulie. Mha kere mu mha kepeka vorketuo morei vorkeba ngu ba zo. Derei süko bu u kele, u melou, u kelhou kekhakewa monyü, u yakeba Kepenuopfüu gei u kepeleu bu mha pete mho dikelie hauha pu bate. Mia puo pukecü, Man says, "Show me and I will trust you." But God says, "Trust me and I will show you," isi. Puocae, themia a pekeshücie siro a n pelelietuo isitaya. Derei Kepenuopfü, a peleliecie siro a n pekeshütuo isi ba. Hau kidepuorei ketho shi. Derei chüre thor zo. Mu hanu u chie kesa se lakeshü puo liro, Kepenuopfü pelekecü bu kerie chü silie morosuokecü hauha ngulie. U kelhou nu rei hauha chülie motataya. Teisonhie u kelhou sekecü nu, kikru sekecü nu, u mhatho chü phikecü nu, mia ze keperokecü nu, u mhatho mezakecü nu, u thuo u kele se chürie mha mhataya. Kimhie votuo shikecü, mehorie ba di, süsie nu chülie kelho chüketa sie nu, aya Kepenuopfü, a khruohishücie a n peleyalie, isitaya. Kepenuopfü kiekecü bu last option, thelatho chütaya. Nieko mia kekra rei Amy Carmichael dze si ba mecie, puo liro Northern Ireland miapfü puo, Ireland nu vorkecü miapfü puo. Teicie 1895 cie, 1895 cie, puoe India nu vor di South India nu kejü ketsopfüthomiako, kekrei morei nhicunuomiako donu mhachü sedelie. Sidi teicie 50 mese puo South India nu u krü kejü mu mia bu pesekecü nhicumiako krü chü di Khrista kekhrie se zhapu chü vor. Mia puo dze pukecüko pete rei Kepenuopfü gei puo kepele khatsikeshüpfü puo kecü se zhapu chüya. Amy Carmichael-e lietho chükecü nu, chakha mu mha kere ze kesekecü teiko nu rei puoe pukecü, My God is the God of the waves and the billows, and they are still his when they come over us, isi. A Kepenuopfü dzükerüpfüko mho Niepuu zo. Süko a pekawatuo di a ki vor zorei puoe süko pete mho Niepuu tsü la puoe a yalietuo isi. Puo dze phrü vo ro, Kepenuopfü u ngokecü mhatho kekra chüpie puo zhapu mhathoko mho khakeshü silie. Kepenuopfü sikepuomia zorei, Amy Carmichael, puoe Kepenuopfü kekuo mu keyau gei puo kepele meti thorkeba hauha ngu di, mia kekra rei Khrista pelekelie dze süha puya. Kepenuopfü keyau mu kekuo hauha si pevi sekelie. Verse 2 mu 3 nu ngukelie. Kijüu puo thuo rüdita zorei, tsiu kijüthuko thuo dzükezhako nu, metso nu vota shierei, dzüko thuo meho, meho, mu rüvü rübieta zorei, kijüthuko shükenieta zorei isi. Hanu, Cheli thukeshüu we, kepeka ze kesekecü mu khrukhre mo keta kijü puo hauha pu bate. Uko, tsie teiu ze kemedzüshülie vi nhie idi le tha. Kechükere mu thesa kesuo vor di kijü pete chükeba tei puo nu bate. India nu, tsieki, thechü kekra nu, tirü tikhrie re sekecü vor, mha pekakeba süha ngu ba. Süsie rei, China nu thesa kere mu dzüdi vor mha peka sekeba süha rei silie. Süsie zha huoyo voketa ki, Beirut, Lebanon nu, lekemo puo nu, bomb pukeshü puo nu, themia thekrie kezie siaketa, mu mia thenie rüzha pesuo sekelie dze hakoha pete sikeshü ki, Cheli hau nu pukebau le vorlie. Kijüu puo thuo rüdita zorei isi. Tsiu kijüthuko thuo, te dzükezhako metso nu vota shierei isi. Dzüko thuo meho mu rüvü rübieta zorei, kijüthuko shükenieta zorei isi. Derei verse 1 nu Cheli thukeshü we phrakeshü, Ukepenuopfü sü hie keyau mu kekuou zo. Tsopfhükelie ki mia khruohishüyakezhau isi. Kekhrie kepelemiako, kepu sie pute, derei, khrukhrikemo mu mha kere hako pete mhodzü rei, Kepenuopfü keya mu kekuo gei, u kepele bu kerieu chülie khe. Thie n kepele bu kerieu nu tha mo, kenuo nu tha shi. Uthuo u ketso phreshü khe. Kepushünyükecü kenieu liro, kijü nu seyieko khrukhrikemo teiko nu rei, Kepenuopfü keya mu kerügo khremerükelie. God's presence and protection in the midst of instability, global instability. Hauha verse 4 nunu 7 hanu ngulie. Sünu 11 keba dzükrukoe Kepenuopfü nadiu nu chü pemvüya. Kerükrietho bayakezha kemesa chüu. Kepenuopfüe nadiu nu baya, süu bu rünielie lho. Kepenuopfüe puo khro pezishü zotuo. Seyieko rüvüta, kediu rüvieko rünieta, puoe puo pfhe phrashü ru kijüu zeta. Krodiko Jihova hie ze tuo, Jakob Kepenuopfüe hie keyau isi. Verse 4 nu, kemesa chüu isi. Kerükrietho bayakezha kemesa chüu. Puoca kedipuo pu bata ga kemesa chüu. Thechü hau liro Jerusalem pukeba süha ngulie. Jerusalem nu liro kerü puorei ba mokecü süha silie. Mu hau teiki rei nadi kezha kevi kekra rei krukeba kerü baya si. Mu nadi pfüthe di krukezhü kerüko la nu lieciekecü mu rüna kekreiko ze di thelhi chülieya. Süsie rei themiako lhourüya si. Derei Jerusalem nu liro nadi kekreiko mhie di kerü krukezhü puorei ba mo. Süla verse 4 nu kerü krukezhü hauha kedipuo pu bata ga. Hau liro Kepenuopfü kemesau keba la nu puo theja pu phaliekelho, krukezhü, river of blessings, thechü puo chükeba hauha pu ba. Süla themiakoe Kepenuopfü die ze chü di puo ze keba chie, puo thejako kruzhü zo. Derei themiakoe Kepenuopfü khawa di puo ze kepetseketa nhie, Kepenuopfü keyau ba moketa süha ngulie. Hau la nu Jerusalem-e kenuotsa tetsupie Babiloniamia die chüketa süha ngulie. U kelhou nu rei Kepenuopfü keba chie, chüphou kitsatie mha pete ba morei, thenu nu zocü we khrukhriekezhü mu ruopfü kitsa thejako se Kepenuopfü u ketsu kelho chüshüyakecü süha ngu zo. Derei Kepenuopfü ze kepetseketa nhie hako jütaya. Süla miapfü puoe pukecü die haikecü puo rükra ba. Noe theja ikecü ki, chüphou kitsatie se n neilieyakezhako rübei le bata ro, theja puoca ketho silie mote, isi. Kidipuorei ketho shi. Verse 4 nunu 7 ki mehokeshü ki, Cheli thukeshü we pukeshü, Jerusalem nadiu we, u ngumvümia vor u pekawaliekevi kemichie ba. Derei Kepenuopfü keba la nu, michiekecüu monyü kenei mu theja keba hauha ngulie. Verse 6 nu ngukelie, seyieko rüvüta, kediu rüvieko rünieta, puoe puo pfhe phrashü ru kijüu zeta, isi. Rüvü rübiekecü, u shü keniekecü, vorlhokecü hauha pu ba mote. Hako pete vor zotuo, derei Jakob Kepenuopfü isi, puocae u ngumezhie mu dietsi diekho kha bayakecü Kepenuopfü. Haue u yalieketuo hauha ngulie. Süla thepfülievi we. Seu mu thelau liro, kijü nu seyieko donu, kengumvü mu terhü chükeba donu, u yashüyakecü Kepenuopfü. Mu puoe nune mu kerüli khashüyakecü süha pu. The presence and protection of God in the midst of war and unrest. He will bring peace. Verse 8 nunu 11 haki ngulie. Vor di Jihova mhathoko mehocie. Puo kepeka se kijüu gei vorkeshüko, puo kijü vala ketso bu rei terhü kechüko khawa. Puo theu tsietshewa mu rüngu bie tse kreiwa. Puo mi nunu gora gariko thewa. Kemekrie zi balie, ae Kepenuopfü tsü siliecie. Seyieko donu a chü pezhalieya, kijüu nu a chü kerükrielietuo, krodiko Jihova hie zetuo, Jakob Kepenuopfü hie keyau. Verse hako nu ngukelie, Kepenuopfüe vor di ketuca nunu, kijü nu mhakesuoko pete hiela mu pejoshüketuo süha silie. Derei puoe kepejo se vorketuo liro mha kevü kuoshüketuo la mo, derei nune se vorshüketuo la zo. Terhü chükecü mu kepekae tsierei vor seyieko donu baketa ngu bata zo. Derei Kepenuopfüe kuokelie khashüketuo süha pushü. Martyn Lloyd-Jones kecü puoe pukecü, "Be still and know that I am God." We must not interpret "be still" as "be silent, be quiet, or don't talk." It really means give up everything and admit that I am God. Idi pushü. Puocae verse 10 nu kemekrie zi balie kecü liro, diepu hie, mele hie kecü mo. Derei mha pete khawa di, ae Kepenuopfü kecü siliecie, ikecü pukeba pushü. Haki liro uko bu chüshülie nu kecü mha kenie pu metsümecieshü. Verse 8 nu liro uko bu vor di puo mhatho kezhako mehoshü nu kecü se pushü. "Come and see the works of the Lord," isi. Derei verse 10 nu liro uko bu kemekrie zi balie di puoe Kepenuopfü ükecü siliecie. "Be still and know that I am God," isi. Puo thela nu, we mha kehoupuo nu rei puo pele tsishüketuo dojüzhü zo morosuo. Moro mha kere kinhie puo vortuo shi si mo. Mia pukecü, "A crisis does not make a person, a crisis reveals a person," isi. Puocae, mha kere mia puo chü kedishüya mo, derei mha kere teikoe mia puo kimhie tuokecü puo shi kecü hie lashüya isi. Kidipuorei ketho shi. Mhakesimia pukecü, mha kere teiko nu, noe kedipuo peleya shikecü ki vo kerietho chüya si. Süla, zukriemia puoe zu pfhütaya, darukecümia puoe daru pfhütaya, kijü mengu pfhü sikezhümia puoe kijü vieko pfhütaya. Puotei pete nu michie bayakecümia michie kuotaya. Derei Khrista kepele kethomia puoe Kepenuopfü pfhükuotaya. Süla puotei kere hako nu n kepele kimhie ba ga? Kijü vieko, kijü keleko, themia dieko, chüphou menguko, hako pfhükecü bu kerieu chü bata monyü. Kepele kethomia puo chü di Kepenuopfü pfhükuo shükhe. Kepenuopfü bu uko mia puopuo kecü khroshü di, u ya si bayakecü mu u khawaya kemo Kepenuopfü gei, u kemerü bu kromiemie kelie chülie thenyü. Kecha chülietuo. Kerükrietho Kepenuopfü Jihova, Tsiedo kerüsuo tei hau nu hie bu n die meho lakelie, phrü lakelie, le kesa lakeshü, hau la kethezie n tsüya we. Bavüdo hanu Niepuu, no hie rüchükeba süha pele, no tsie kinu n die nu pukeshü mhie di Niepuu, hie bu n die rünyükelie hakoha chü zeliekevi kekuo khashücie. Kemichie mu kepeka vorkecü teiu nu rei, kijü nu seyieko khrukhre kemo teiko nu rei, seyieko donu kengumvü kecü teiko nu rei, n keya mu n kerügo hie ze keba hauha, hie bu tsiedo le kemesi mu le kesa bishücie. Mu n nune mu n kerüli khapie hie tsüshüyakecü süha hie bu silie, pelelie mu liekelie süha chücie. Tsiedo hie kerüsuo tei hau nu thetshe therhu zapuzayie pete se n tsüshüya mu n thuo hie rüsuo mu hie khakesa la pie n tsükeshü rüsuo hauha liekelie süha chücie. No hie rüchü kesakeshü la n pezie we. Mha pete la kethezie kha n tsüshü mu mha pete pie n peleshü di Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen.